Yolumuza çıkan yüzlerce, hatta binlerce kum tepeleri dikkatimi çekiyor. Patrick, bu tepeler neden böyle? Her tarafa yayılmış olan bu tepeler nedir, anlatır mısın? Bunlar toprak termiti tepeleri. Ama mayt değiller. Toprak altında yaşayan bir karınca türü. Termitlerin yaptığı şey ekosistem için gerçekten çok önemli. Toprağın dengesinin oluşmasında kendi taşıyabilme kapasitelerinin ve çevre faktörlerinin izin verdiği ölçüde oldukça büyük bir rol oynarlar. Bu küçük böcekler yuvalarını inşa ederek bu tepeciklerde yaşarlar. Toprağı kazmaya başlarlar ve derinlerdeki toprağı yukarı yüzeye taşırlar. Kurak dönemlerde dahi termitler bu yoğun çalışma tempolarını sürdürerek toprağın derinliklerindeki su tabakalarına ulaşana kadar kazar ve ihtiyaçları olan suyu yer altındaki su tabakalarından edinirler. Wow. Topiler bunların tepesine çıkıyor. Evet, topiler bunu yapar. Bunu görmüştün değil mi? Büyük kediler de bunları çevresini ve uzak menzilleri görebilmek için gözlem noktası olarak kullanır. Ve istedikleri şeyi avlamaya giderler. Eğer kediler topileri, zebraları ve diğer antilop türlerini avlıyor olmasalardı, bu hayvanlar aşırı otlamayla kuraklığa yol açacaklardı. Doğanın bu dengesi olmadığında oluşacak aşırı nüfus yoğunluğu yüzünden de pek çok alanda denge ve doğal yaşam alanları yok olacaktı. Yani bu tepeler ve yırtıcılar sayesinde burada kesinlikle nüfus artışı olmuyor. Doğada var olan bu muhteşem dengeyi görüyorsun değil mi? Patrick'i dinlerken duyduklarım karşısında şaşkınlığımı gizleyemiyorum. Doğadaki en ufak bir ayrıntı bile büyük resim için olmazsa olmaz. Her şey birbirine bağlı ve hepsi bir araya geldiğinde bu muazzam, kusursuz yapıyı meydana getiriyor. İnsanoğlunun bazı şeyleri anlaması gerekiyor. Doğa muhteşem, kusursuz düşünülmüş bir yapı üzerine kurulu. Ve doğadaki her şey birbirine bağlı, hiçbir şey tesadüf değil. Her şey de birbirini etkiliyor. Biz insanoğlu olarak doğaya ne kadar müdahale edersek aslında bu dengeyi onarılamaz şekilde hasara uğratıyoruz. Kaçak avcılıkla, doğal yaşamı kısıtlayarak ya da başka yollarla. Eğer siz bu mucizevi yapıya dışarıdan müdahale ederseniz sistemi tamamen çökertebilirsiniz.